Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 1 tarík Septembar 2023. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Arkanot garí adde góre góre zai bola zuri thiañ tulár Mog bagi Arkan Armiye. Rohingya refuji fuain ziín Indiyat asé híin kriminal noó hoór mahér ókkole. Arkanot aijjó muká tuánor asór loi duk far aam manúic ókkol. Añár sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añár YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añára social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Arkanor Mra uádde Timnor mazé road asé dé héçe Mog bagi Arkan Armiye check post boiyé thiañ ókkol garíttú tulé dé híyan zana giyé. Road híbat ze honó garíttú thiañ diya forer, zeçé só sakkáttu 2 lak, 12 sakkáttu 5 lak, sibá sáde express bas ókkolottu 8 lak kiyás thiañ diya forer dé híyan hóbor faa giyé. Mog bagi Arkan Armiye aró góre góre zai 5 lóti 10,000 kiyás thiañ dor tulér, zeçé thiañ híin nodilé aam maincór uore zulúm goríbo dé híyanolla maincé dhoore dedde híyan zana zar. Éilla garí ókkolottu thiañ tulódde héçe hána, tel adde basor thiketor dam bari zargói, ziín aam maincóttu diya foredde asé. Códor ókkolor dami mozin hítarattú bec thiañ ókkol di mal ókkol Arkanot ana foredde híyanolla hítarattú samne híin bec thiañ diye besa forer buli hoór. Arkanot Mog bagi Arkan Armiye Rohingyar uore yó zulúm jari raikké, zeçé Rohingya ókkoloré dóri loi zai mara dóra gorí thiañ gunári lodde asé. Gelde Julai macót Indiyar dhohólot asé Jammu detention centerot 5 maicca Rohingya fua uggúa mori gilgói, zeçé Rohingya ókkoloré cóñço zagar bútore ges maredde héilla video uggúa holding center híyanottú neilil dé dahá gil. Ges maredde híyan Rohingya beçi ókkoloré cóñço zagar bútore nizor fuaindóre basadde híyan dahá giyé, zeçé Senior Superintendent of Police Kutar hotá mozin éilla cóñço zagar bútore ges maron sóiyi noó hoói cíkar goillé yó, gesolla fua híba morit fare dé híyan inkar goijjé. Rohingya ókkol zulúm goijjé dé héilla hoóidi noó dé héçe uddé hítararé ziyólor bútore Indian hókumote raikké, ar Rohingya ókkol Bormát zulúm bordac gorít nofarí sahara loibálla Indiyat accíl dé asé. Gelde Agostor 25 tarík Rohingyar uore genocide óiye dé híin 6 bosór furaiyé, zeçé Bormát zalem military Rohingyar uore genocide gorí 1 miliyonor uore Rohingyaré Bangladecót sahara luwa bái 20,000 Rohingya Indiyat sahara loil. Jammu ziyól híyanot 250or uore Rohingya ókkol gelde March 2021 lóti bañdí raikké, ar becbák Rohingya ókkolottú UNHCR refugee card asé dé híyan zana zar. Jammur hádsa yíanottú bicí súal ókkol uçér, zeçé refuji ókkoloré ki wajalla kriminal ókkolor dhílla karwai gorér híyanor súal becbák mahér ókkole tulér. Rohingya fuain adde beçain loi uddá ziyól ziínot Rohingya ókkoloré bañdí raikké híin Bormát genocide cíkar óiye, ar refuji híinoré hefazot adde zaga dibar zimmadari Indiyattú asé buli siyasi analyst uggúaye hoiyé. Indiyar honó refuji adde sahara loite aiccé dé maincólla policy nái, ar Indiyaye UNor 1951or refugee convention sign nogoré dé asé. Indian kanun Foreign Act 1940or andare refuji ókkoloré bekanuni manúic buli hoó, ar kanun híbar andare hókumotor maincé sailé refujiré gereftar gorít fare dé híyan zana zar. UNHCRor card tái bade yó refuji ókkol Indiyat gereftar óibar dhorot táke, ar Indiyar kanunoré estemal gorí fulice bicí Rohingya ókkoloré gereftar gorí ziyól yá detention centerot bañdí raikké dé asé. UN Convention on the Right of the Children, CRC, stateor article 6or kanun mozin fottí fuaindóttu zindigi goríbar hók asé, ar Indiyaye CRCt gelde December 1992ot hissá loil dé héçe ehón Rohingya fuaindóre ziyól yá detention centeror bútore bañdí rakí kanun híin nomanedde híyan dahá zar. Indiyar nizor kanunor andare uddá decítti yá bidecítti ókkolottu zindigi goríbar hók asé hoói constitutionot leká asé. Indiyar dhoilla boilla detention centerot 500or uore Rohingyaré hókumote bañdí raikké, ziínot bicí fuain ókkol asé buli insani hókor dhái ókkole hoór. Bormár Arkanot zalem military adde Mog bagi Arkan Armyr bútore maramari bon óiye dé héçe muká tuán baiyé, zeçé tuán híballa Arkanor maincór bicí luksani óiye dé híyan dahá giyé. Gelde Mer 14 tarík bicí hóraf boiyaror zoriya muká tuán Arkanottú bái zai ehón 3 mac furaiyé dé héçe uddá aijjó manúic ókkol duk fadde híyan dahá zar. Bormár aró state ókkolor dhílla Arkanottú dui dhílla hókumot asé, zeçé main hókumot zalem military bade United League of Arakan, ULA, Arkanot sasita goré dé híyan dahá za. Gelde November 2022ot ULAr siyasi wing Arkan Army adde zalem military State Administrative Council, SACr bútore emdadi wajalla cántir agreement ói duwá dhái híine aijjó fán mili ham gorít nofaredde asé. Bormár Arkanot agolóti dhoilla boilla ocánti ókkol solodde héçe tuáne aró hálot ókkol hóraf goijjé dé híyan dahá zar. Gelde Mer 18 tarík zalem military council statement ekkán nare tuánor zoriya 1.1 miliyonor uore manúic ókkol asór ói 136 zon maincé zan háraiye, 62 zon maincé zohóm fail buli hoil, ar tuánolla 47 biliyon kiyás thiyar luksani óil buli zanail. ULAr Humanitarian and Development Coordination Office, HDCOr hotá mozin tuánolla 1.5 miliyon manúic ókkol asór ói 4 lak bilding ókkol báñgi giyói, lekin hítarar statementot hozon manúic moijjé híyanor honó hotá nohó. Gelde Junor 14 tarík ULAr Cyclone Mocha Emergency Rescue and Rehabilitation Committee, ARRC ye noiya data ókkol nelaiyé dé hín mozin asór óiye dé maincór bútore 30% maincé emergency emdadi modot ókkol faiyé buli hoiyé, ar tuán ibálla 164 zon manúic moijjé hoói elan goijjé. Mori giyói de héçe bútore Aikkabot 104 zon, Rasidongot 41 zon, Poktot no zon, Busidongot fañs zon, Pognoccot sair zon adde, Coktot dui zon, ar mootor gonti zalem militari adde Arkan Armir bútore héddur forok dahá no za. 400 uore Rohingya ókkol mori giyói hoói riport ókkol Mokka Tuan bái baade neillil, zere lokal midiya adde sivil sosaiti organaizecon CSO ókkolor dabi mozin Arkanot aijja hálot ókkol cúndor gorí tahakik gorá no zadde héçe hozon manúic asolot moijjé híyan hoón muckil buli hoór. Asor óiye de zagat Bormar zalem militariye lorasora zuga zuga de emdadi pabondi ókkol diye de héçe asolot hodún manúcor luksani óiye híyan aijjó zana no zar. Bormar aró zaga ókkolor dhíla Arkanottú lokal non governmental organization, NGO r CSO ókkole bicí deri gorí ham goijjé, ar intarnecenal emdadi dhai ókkole hás gorí Bangladecót asé de Rohingyare emdadi modot dibolla diyan dedde asé. Arkanot kissú lokal NGO ókkol táleyo híinoré saibólla dóra manúic nái de híyanolla becbák thaimot hítara hár hár emarjensi thaimot maincóre emdadi dit no faredde híyan dahá za. Aijjar hóbor eddur. Ar thaimor hóbor faibólla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.